Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no rov tau tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab cua no thiab. Hnub no yuav tuaj muab ib zaj neej neeg dab neeg coj los mus tham piav rau ib tsoom phooj ywg sawv daws mloog laug lub caij lub nyoog thiab. Nyob li zaj neej neeg ntawm no no ces muaj lub npe hais tias Nkauj Fa ntsib dab. Kuv yuav muab zaj dab neeg los yog neej neeg ntawm no piav xws li nram qab no. Muaj ib nkawm niam txiv nyob rau hauv ib lub zos, lub zos no lawv muab hu hais tias lub zos Lag Zeb. Nkawm niam txiv no, tus niam ces muaj lub npe hu hais tias Maiv Kab, ho tus txiv no ces hu li Tsu. Nkawd yog ib nkawm niam txiv uas zoo nkauj thiab zoo nraug kawg nkaus li, tiam sis kuj yog ib nkawm niam txiv uas muaj kev sib cav sib ceg tshaj plaws. Vim tus leej niam uas Maiv Kab ntawd ces nws yog ib tug neeg uas chim tau tau kawg nkaus li. Noj mov tsis tos xwb los twb chim lawm, mus da dej tsis tos xwb los twb chim lawm, ua ib yam dab tsi tsis haum siab xwb los twb chim lawm yom. Ces twb khiav Nkauj Fa lawm lauj. Nyob hauv lub zos Lag Zeb no ces Maiv Kab los nws kuj tsis yog ib tug ntxhais nyob hauv lub zos Lag Zeb no thiab. Nws kuj yog mus yuav txiv deb deb rau ib lub zos deb kawg. Nyob rau ntawm Maiv Kab lawv lub zos no mas lawv hu ua Tiaj Nqeeb. Mus ntawm lub zos Lag Zeb no mus rau lub zos Tiaj Nqeeb mas nws yeej deb na, mus ib hnub ob tog tsaus mas thiaj li txog. Yog li no, nyob rau hauv Tsu lawv lub zos ces nws kuj muaj ib co Hmoob thiab uas yog Maiv Kab lawv cov txheeb ze neej tsa ntawd. Ces Maiv Kab thiaj li muab cov neej tsa ntawd zeem ua neej tsa. Ces Maiv Kab yog ib tug neeg uas chim tau tau kawg nkaus li, ua ib qho dab tsi xwb los chim, ib qho dab tsi xwb los twb npau taws khiav Nkauj Fa. Ces thaum no Maiv Kab khiav Nkauj Fa rau hauv Tsu lawv lub zos uas cov neej tsa nyob hauv lub zos Lag Zeb ntawd, ces cov neej tsa hauv hais thiab ntuas xyov pes tsawg laj pes tsawg lwm lawm los Maiv Kab yeej tsis paub. Maiv Kab yeej khiav Nkauj Fa tas li tas li xwb. Tej thaum ces hais sawv ntxov xwb tsaus ntuj twb khiav dua lawm. Tej thaum ces hais tsaus ntuj xwb sawv ntxov twb khiav dua lawm. Ces cov neej tsa nyob rau hauv lub zos Lag Zeb hauv lawv dua dua Tsu nkawd ib niam txiv no kawg nkaus li, lawv tsis xav hais li lauj. Ho Maiv Kab los Maiv Kab kuj khiav Nkauj Fa rau hauv tej neej tsa, tej neej tsa luag kuj ntxub luag kuj dhuav tag, luag tsis pom qab yuav hais, khiav mus los neej tsa muab xa rov tuaj dua xwb. Ces los poob rau lub sij hawm uas hlais nplej ntawd, Maiv Kab thiab Tsu nkawd thiaj li mus teb, mus txog nram teb ces Maiv Kab txawm hais rau Tsu tias, Ub Tsu, kuv nqhis nqhis dej, kuv maj maj hlais nplej ces koj mus nqa dej tuaj rau kuv haus. Ces Tsu los Tsu kuj tsis hais tias mus nqa kiag thiab ho Tsu kuj hais tias, Ub yog, tsev nyob ze ze ntawd xwb, dej los dej twb nyob ze ze ntawd xwb, yog koj yuav haus ces koj mus nqa tsuag tsuag xwb los mas, koj tseem tos kom kuv mus nqa thiab na. Ces ua rau Maiv Kab npau taws lauj, Maiv Kab chim siab heev, Maiv Kab cia li tso plhuav rab liag ntawm chaw hlais nplej lauj. Ces qhov muag dub nciab tias, Niag tsov tom koj, kuv hais koj tsis ua rau kuv li, koj mam hlais koj nplej na, koj mam nyob koj nram teb no na, kuv mus tsev los. Ces Tsu, Ab, cas me me no xwb koj txawm siv chim lawm na, yog li ntawd ces nyob ntawm ko kuv mam mus nqa dej tuaj koj haus. Los Maiv Kab tsis zoo siab lauj, Maiv Kab khiav ceev li ceev nce toj los mus rau pem xub ke los mus tsev lawm. Ces Tsu kuj tias, Ab, kav liam los nyaj yuav tsis khiav mus qhov deb thiab, nws mus hauv zej hauv zog no xwb ces ib tsam tsaus ntuj tej los neej tsa yeej rov qab muab xa tuaj xwb ces kav liam nws mus nws. Ces Tsu kuj cia hlais Tsu nplej Tsu nyob ib hnub nram teb. Ho Maiv Kab ces nram daim teb los rau pem lub zos ces nws twb deb tsawv lawm, nws twb mus ko taw li yuav ib xuab moos tawm no yom. Ces Maiv Kab mam khiav los txog pem zos no, Maiv Kab los pw kiag hauv txaj. Xav npaum li cas los yeej chim siab li, yeej xav hais tias zoo ntawd mas Tsu tsis hlub nws lawm xwb ntag. Niag tsov tom no nws tsis hlub kuv lawm, npaj no mas kuv khiav mus kuv niam kuv txiv kiag ntag. Ces thaum no los twb tav tav su, hnub twb qaij nroos lawm, tej neeg ua liaj ua teb tej ces luag twb noj su tag, tus so los luag kuj so, ho Ho tus mus ua liaj ua teb los luag twb rov qab mus ua liaj ua teb lawm. Ces nyob rau lub xub ke uas yuav los mus rau ntawm Maiv Kab niam Maiv Kab txiv lawv uas yog lub zos Tiaj Nqeeb ntawd ces nws yeej deb heev. Yog tuaj ntxov ntxov qaib qua thawj tsig xwb es tuaj no ces tuaj txog ntawm lawv lub zos ces tsaus ntuj yuav luag ib tag hmo, ces lawv thiaj hu hais tias ib hnub ob tog tsaus. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces teb chaws nyuam qhuav tiaj tus los tsis ntev xwb, tej tsiaj nruab nrag tej tsiaj heev heev ntawd los tseem coob coob, tseem muaj cuag tsi tom tej tej hma tej tsov tej mus lwj dais tej. Nyob rau hauv txoj kev yuav los mus rau ntawm lub zos Tiaj Nqeeb los neeg kuj tsis ua liaj ua teb li thiab, nws yog ib lub hav zoov nuj txeeg loj loj kawg nkaus li. Ces Maiv Kab chim chim siab ces Maiv Kab thiaj xav tias li cas los Maiv Kab yeej kawg yuav mus nws niam nws txiv xwb ntag, nws yeej tsis yuav Tsu li lawm ntag. Tsu no txhua siab phem, nws thov kom Tsu mus nqa dej rau nws haus xwb los Tsu twb tsis kam, ces yog Tsu tsis hlub nws lawm ces li cas los nws yeej yuav khiav mus nws niam nws txiv xwb lauj. No ces Maiv Kab thiaj li tawm plaws nraum zoov ntsia zoj ob tsuag tsuag hnub tab tom yuav qaij lawm. Ces Maiv Kab thiaj mus ntim tsuag tsuag tau ib qho niag mov thiab ib ce khaub ncaws ces Maiv Kab thiaj tuam pos ntws los mus rau tom xub ke los mus nws niam nws txiv lauj. Ces thaum Maiv Kab los khiav ceev ceev los lawm li ob peb xuab moos dhau plaws ntug zos ntawd deb, dhau lawv tej qub teb tag ces pib txog hav zoov nuj txeeg lawm ntag lauj. Ces thaum nws los mus txog cov hav zoov nuj txeeg ntawd ces lub sij hawm ntawd ces neeg yeej muaj muaj tsiaj nyob ze ze zej zog xwb, lawv yeej tsis mus plob mus txog tej hav zoov nuj txeeg ntawd li lauj. Ces hav zoov nuj txeeg loj loj txias zias, me hneev tsov hneev mos lwj hneev dais mas tsis paub hais li, log laig qab ke qaum ke xwb ho tso zis mas tsw nyoos ntxiag tso quav qab ke qaum ke cuag dab tsi xwb lauj. Ces thaum no Maiv Kab yeej tsis nco qab ntshai thiab, Maiv Kab xav tias chim siab tag npaum no ces li cas los yeej ciaj tib ciaj tuag twb tuag na, ib ciaj ob tuag xwb ntag, yeej meem khiav kom txog yus niam yus txiv, tsov tom niag Tsu no muab nrauj kiag pov tseg xwb ntag, tsis yuav li. Ces Maiv Kab cia li khiav tuaj lawm li lawm li lawm li ces tuaj mus txog ntua ib lub roob ntag lauj, lub roob ntawd ces hav zoov nuj txeeg loj loj kawg nkaus na. Cov me siv lav lauj, me paj tshau tej, tej mas loj tsis loj luaj nkaus li hnab tsaj ob leeg txiv neej yawg puag ob ncig mas thiaj tag. Ces hneev tsov log laig lauj, tsw nyoos ntxiag xwb. Tej tswv zis tsov mas tseem sov so yoov mas ya ntog nqeeg, ho tej me kauv mos lwj npua teb uas tsov tom coj los noj qab ke qaum ke mas pawg lug xwb ntag. Tej nqaij, tej tug ces kuj lwj lwj lawm, ho tej tug ces tseem tshiab khiv xwb lauj. Ces thaum no muaj ib niam txiv tsov. Ces thaum no muaj ib niam txiv tsov lauj, niam txiv tsov no ces nkawd txawm pw nram qab ke. Ces Maiv Kab khiav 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 tuaj mus txog pig poog pig poog tuaj txog ntua ntawd ces ob niam txiv tsov ntawd ceeb kiag Maiv Kab thiab, Maiv Kab kuj tsis nco qab pom nkawd, nkawd pw nram hav zog lawm. Ces Maiv Kab khiav ceev ceev tuaj mus dhau plaws qhov ntawd na has, ob niam txiv tsov ntawd nyooj lawm ntag lauj, nkawd hnov kiag ntxhiab Hmoob. Tsov los tsov kuj ntxub ntxub tib neeg kawg nkaus li, vim tias nyob rau lub sij hawm ntawd ces tej laus pav Suav, laus pav co, tej laus pav Nplog, mab daum tej lawv pheej nyiam mus caum tsov tua yuav pob txha na. Lub sij hawm ntawd ces pob txha tsov nws tab tom muaj muaj nqis thiab ntag. Ces ob niam txiv tsov ntawd los kuj raug cov mab daum, laus pav mab daum uas lawv muab caum tua nkawd los ntau lub zos lawm thiab, ces nkawd yeej paub paub lawm thiab. Nyob rau li ntawm tus txiv tsov ntawd ces nws kuj mag mag ob peb teg lawm thiab, tab sis nws kuj muaj poj ntxoog, kuj muaj lwm yam vib xam tiv thaiv no na yom, ua li peb Hmoob ib txwm hais tswv sa, tswv sa na. Ces nws kuj muaj poj ntxoog tej tiv thaiv ces kuj tsis tuag. Ces nkawd thiaj li khiav los mus rau hauv lawv lub zos no. Ces nkawd thiaj los mus nyob rau lub hav zoov no. Ces thaum Maiv Kab khiav tuaj mus dhau plaws nkawd ntawd ces nkawd tsov hnov ntxhiab neeg tib neeg tsw ces tsov npau taws na. Tsov nyooj laws ho tsov hnia kiag ntxhiab cas Maiv Kab dhau plaws mus ua txoj xub ke los mus rau lub zos Tiaj Nqeeb lawm ces ob niam txiv tsov ntawd tuam pos ntws caum Maiv Kab lauj. Ces Maiv Kab kuj tsis paub hais tias tsov caum Maiv Kab thiab, Maiv Kab kuj xav hais tias tej zaum ntshe yog kuv khiav khiav es kuv sab taw nrov pig poog pig poog xwb ntag. Maiv Kab tsis nco qab ntsia tom qub qab ces Maiv Kab khiav khiav tuaj mus txog ntua ib lub vaum hav loj loj, ntoo loj loj ces nyob sab tid ntsia pom sab tim no, rau qhov tias ntoo loj loj ces tsis muaj tej hav nroj me yuav los thaiv lawm ces ntsia yeej pom sab tid. Ua cas Maiv Kab txog ntua lub hav sab tid ntsia kiag sab tim no na has, muaj ob tug niam txiv tsov, ob tug tsov mas loj tsis loj txaij nrawg zees xwb ho, khiav pig poog caum Maiv Kab qab ho nyooj lawm xwb. Ces Maiv Kab ces ntshai li ntshai xwb ces Maiv Kab ces xyov khiav ceev ceev txog siav qhi siav ciaj pauv siav tuag lawm li xwb. Ces khiav tuaj mus txog ntua ib lub zawm hav los yog ib lub tiaj, muaj ib tsob ntoo loj loj tiam sis mas ho khoob qhov ces qhov chaw ntawd ces neeg yeej tuaj dhau kev no yom. Txoj kev yuav mus ntawm lub zos Tiaj Nqeeb no thiab lub zos Lag Zeb no ces ib xyoos neeg tuaj ib lwm xwb, lawv tuaj thaum lub sij hawm uas paj tsiab peb caug uas neeg pov pob ntawd na. Yog tej tub hluas lawv thiaj yaum sib yaum tuaj mus coob coob leej txog 10 tawm 20 30 leej, tiam sis lawv yeej muaj phom zoo zoo. Tej tsiaj nruab nrag no los ces lawv tua kiag xwb, lawv yeej tsis ntshai os. Nyob rau li ntawd tej khawv koob tiv thaiv lawv los lawv yeej muaj, vim peb nyob rau lub sij hawm uas ntawd ces peb yeej tsis tshua muaj tej riam phom zoo ces peb nyiam kawm mus rau nrab khawv koob tiv thaiv tus kheej. Ces lawv yog ib co txiv neej ces lawv yeej muaj khawv koob tiv thaiv tus kheej ces lawv thiaj li tuaj ib xyoos no lawv tsuas tuaj ib zaug xwb, lawv tuaj thaum lub sij hawm paj tsiab peb caug ntawd nkaus nkaus xwb lauj. Ces txoj kev los yeej qub qub nphob nphob, tiam sis nws tseem muaj tej niag mos lwj los tej npua teb tej lawv kuj taug taug ces kuj do do, thiab kuj yog hav zoov nuj txeeg xwb ces nws kuj tsis fab luaj twg. Ces thaum Maiv Kab khiav tuaj mus txog ntua ntawd ces neeg rau tej cub tawg xyov nphob xuav lawm pes tsawg li tsis paub hais, Maiv Kab thiaj ntsia kiag pem qaum kev, ob sab dhau lawm, khiav khiav txog siav twb yuav tuag tiag tiag ho lub hnub los twb poob qhov lawm thiab tsaus ntuj zuag hauv ntuab xub ntoo lawm thiab lauj. Ces Maiv Kab thiaj li tib plhaw rau pem lub qhov ntoo pem na has, lub qhov ntoo tsob ntoo ntawd nws loj loj ces lub qhov ntoo ho tsis tshua haum tus tsov na, tsis tshua haum tsov pes tsawg vim ob tug tsov no mas loj loj kawg nkaus li ho. Nkag kiag mus rau lub qhov ntoo hauv ces tib neeg lawv kuj tuaj pw pw du lug nyob rau lub qhov ntoo hauv thiab. Lawv kuj tuam ob tug las ntoo ib nyuag siab zog saum toj. Ces nws txoj hmoo los npaum li kuj tsis qhaj tuag thiab, ces nws thiaj li nkag plho rau hauv lub qhov hauv na, nws muaj ob tug las ntoo ces nws thiaj nce zog rau saum ob tug las ntoo saud. Tib pliag ntshis xwb, ob niam txiv tsov ntawd khiav pig poog los txog, nkawd hnia kiag ntxhiab ua nrad ua pem na tsis hnov tsw. Ces tus txiv tsov thiaj li hnia kiag los rau hauv lub qhov ntoo na, tus ntxhiab tib neeg nkag ua hauv lawm ntag. Ces ob niam txiv tsov ntawd mas los ua heev tsis heev mas tsis paub hais li lauj, ua heev tsis heev mas khawb khawb yuav luag txog Maiv Kab ntag, nkag nkag sab tes yuav luag txog Maiv Kab ntag. Nkawd mas khawb khawb tsis paub hais li, khawb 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 Maiv Kab mloog txog ib tag hmo lawm los yeej tseem khawb, qaib qus qua zom zaws lawm yeej tseem hnov khawb pij poog pij poog pij poog ncig tsob ntoo ntawd lauj. Ces Maiv Kab ntshai ntshai kawg nkaus li lauj. Tsam no ces xav hais tias ua cas yus ho me me, teeb meem me me li ntawd xwb cas yus ho npau taws es yus ho cia li khiav tuaj lawm lauj. Xav zaj twg los thim tsis tau lub sij hawm rov qab es yuav ua tiag uv tsu es lam nrog tsu hlais nplej mam mus nqa dej tuaj yus haus yus xwb. Tsam no es xyov yuav ua cas lauj, qhov tuag ces yog qhov ntau xwb. Maiv Kab ces ntshai li ntshai xwb lauj. Maiv Kab tshee quav zis los tag hauv ris lauj. Ces ob niam txiv tsov ntawd khawb pij poog pij poog ho nyooj mas hav mas yeem lug xwb. Nyooj ces ua me noog ces ya cuag dab tsi ho quaj qhib qhaj nas ncuav, quaj qhib qhaj tej kwj ha kaum hav xwb, ob niam txiv tsov ntawd quaj na. Ces kam kam ib hmos kaj ntug plaws lauj, kaj ntug dawb vog ntag lauj. Ces ob niam txiv tsov ntawd thiaj li khiav mus nrhiav noj lawm. Ces Maiv Kab yuav tawm los los lub sij hawm ntawd ces tej me kauv npua teb tej tshem zom zaws qab roob qab hav ces Maiv Kab ntshai ntshai thiab Maiv Kab kuj xav tias, Ub, ntshe ob niam txiv tsov ntawd sab es nkawd pw qhov twg lawm xwb lauj. Yog tawm mus ces kawg tuag, ces lam ua nyob hauv no seb puas muaj txoj hmoo, puas muaj tib neeg dhau kev, es yus mam li nrog tib neeg mus xwb no. Ces Me Kab thiaj nyob nyob ntawd ib ntsis tav su, ob niam txiv tsov ntawd rov qab loo los lawm. Rov qab loo los zov ntag lawm, rov los ua heev npaum qhov qub thiab. Ces Me Kab ntshai ntshai kawg nkaus li, Me Kab ces fiv yeem ntuj yeem teb, fiv xeeb teb xeeb chaw, thov ntuj thov teb npaum ub npaum no. Yog hais tias hnub twg yog dim rov qab mus no ces nws yuav tsis nrauj Tsu, nws ua ib siab ua siab ntev ntev nrog Tsu nyob. Txawm li cas los nws yuav ua, vim rau qhov tias nws ntsib tsov li no ces nws ntshai dhau lawm. Ces Me Kab ces thov ntuj thov teb los quaj tsa tes rau saum ntuj los nyob hauv lub qhov ntoo tsaus ntuj nti xwb. Me Kab quaj quaj thov li ntawd, Me Kab nyob hauv los tau muaj peb plaub hnub, ces kuj yog txoj hmoo kuj muaj thiab. Kuj muaj ib co txheeb ze lawv nyob rau tom lub zos Tiaj Nqeeb ntawd, lawv kuj yuav tuaj mus yuav ib tug ntxhais nyob rau tom lub zos Lag Zeb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd los lawv kuj tuaj nqis tsev hais xwb, lawv kuj tsis yog hais tias sib sib nyiam es cia li mus li txheej niam no. Lawv kuj yog tuaj nqis tsev hais ces lawv kuj yog npaj coob leej coob tus, niam tais ntsuab los phij laj mej koob nraug vauv tej, coob leej tuaj txog 10 tawm leej ntag lauj. Ces hnub ntawd Me Kab nyob nyob los txog tav su, hnub qaij nroos thaj tsam li 2 moos ntawd lawm, ces thiaj hnov ib co tib neeg tham ntshoo nrooj tuaj, ho niam txiv tsov ntawd ces nkawd kuj khiav lawm thiab, nkawd zov los tau ob peb hnub Me Kab tsis tawm ces nkawd kuj xav tias tej zaum ntshe cov Me Kab ua rooj teb twg ces nkawd kuj khiav lawm thiab lauj. Ces hnub ntawd thiaj muaj cov txiv neej thiab muaj ib co niam tsev lawv kuj tuaj sawv daws coob coob kawg nkaus li tuaj mus hais ib tug ntxhais nyob rau tom lub zos Lag Zeb tod. Ces tav su hnub qaij nroos thaj tsam 2 moos ntawd ces lawv thiaj tuaj txog ntua ntawm qhov Me Kab nyob ntawd lauj. Ces lawv tuaj txog ntawd ces lawv kuj tias, O, zoo li yuav tsaus ntuj thiab, li cas los lub qhov ntoo no ib txwm pw. Peb pw hauv lub qhov ntoo no ces thiaj li tsis muaj kev phem kev phom sij rau peb xwb. Ces yog li ntawd, txoj kev no ces lub qhov ntoo no nws yog ib lub pab peb sawv daws coj txoj sia xwb, rau qhov txoj kev yuav mus lawm tom lub zos Lag Zeb tod mas tseem tshuav deb thiab ces peb mus peb yuav tsis txog lawm. Ces yog li ntawd peb muab chaw pw qhov no lauj, noj mov tsuag tsuag tso peb yuav mus pw hauv lub qhov ntoo no. Ces thaum Me Kab hnov lawv tham sib tham zom zaws li no ces Me Kab thiaj li hu hu lawv sawv daws ces kuj ua rau lawv ceeb tag, kuj ua rau lawv xav tias tsam yog dab los yog poj ntxoog phim nyuj vais tej thiab lauj. Ces lawv ntshai kawg nkaus li ces cov neeg laus nyob rau lub sij hawm ntawd mas lawv yeej txawj khawv koob, txawj khawv koob tiv thaiv tus kheej, txawj khawv koob yeeb siv ua kom tej hneev taw tej ntxhiab tej ploj, ces lawv yeej ua khawv koob tag thaiv lawv sawv daws. Tiam sis Me Kab tshaib tshaib plab, Me Kab nyob nyob hauv plaub ntxhov tag, tshee tshee tsw quav tsw zis lawg xwb, thiaj mam mam nkag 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 tau tawm tuaj ces thiaj quaj quaj ces lawv thiaj tias, O, koj yog neeg los yog dab? Ces Me Kab tias, Kuv yog neeg os, kuv yog Me Kab. Kuv yuav tuaj mus tom lub zos Tiaj Nqeeb tiam sis muaj ob niam txiv tsov caum kuv, ces kuv ntshai ntshai kuv thiaj los nyob no tau muaj plaub tsib hnub no lawm, kuv tshaib tshaib plab kawg nkaus li, nej puas muaj mov? No ces ib tug txiv neej yawg Hmoob laus ntawd thiaj mus feeb kiag Me Kab kaj plaub hau ntawm ntsej muag na, nws thiaj tias, O, yog koj sav me ntxhais, yog ua li cas tiag koj thiaj li khiav tuaj txog qhov no? No ces Me Kab thiaj piav ib puas tsav yam rau Me Kab tus txiv ntxawm ntawd, yog tus txheeb ze ntawd mloog tag. Ces lawv thiaj muab Me Kab cem cem, ces lawv thiaj tias, Teeb meem me me xwb, ua li cas koj tseem khiav tuaj thiab? Koj puas paub hais tias txoj kev no yog ib txoj kev phom sij, peb cov txiv neej kiag los peb ib ob leeg peb twb tsis kam tuaj, thiab tej neeg tham mab das uas lawv tsis muaj khawv koob tiv thaiv tus kheej kiag lawv twb tsis kam tuaj, es yog ua li cas koj thiaj tuaj koj no? No ces Me Kab thov thov, Me Kab quaj quaj, Me Kab quaj thov quaj thov ces hais tias, Yog nej yuav mus tom lub zos Lag Zeb ces li cas los kuv thov nrog nej rov qab los tom kuv tus txiv. No ces lawv sawv daws kuj hais tias, Ua li ntawd los tau kawg, tiam sis hmo no peb yuav muab chaw pw rau qhov no, vim qhov no lawm tod ces nws tseem tshuav deb thiab, ces peb mam muab peb li mov rau koj noj. thiab koj nrog peb pw nyob rau qhov no, tag kis peb mus lawm tod ces peb mam coj koj mus. Ho no ces lawv kuj muab chaw pw ntawd ib hmos, tag kis kaj ntug ces lawv thiaj li muab ncauj ke los mus rau tom lub zos Lag Zeb lawm. Thaum Me Kab nrog lawv los mus txog tod ces Me Kab tus txiv nws kuj yog lub sij hawm uas sau qoob sau loo thiab, nws tus txiv los kuj txhawj txhawj kawg nkaus li, tus txiv los kuj fiv yeem ntuj fiv yeem teb pab. Vim rau qhov tias yog Me Kab tuaj mus txog nws niam nws txiv ces kuj yog ib txoj kev zoo. Ntshai tsam tuaj tsis txog nws niam nws txiv, zej zog sawv daws tsis paub ces lawv xav tias ntshe Tsu muab Me Kab tua lawm xwb, ces thaum no Tsu kuj yuav tau ib txoj kev phem thiab. Ces lawv kwv tij, Tsu lawv tej kwv tej tij niam txiv sawv daws los kuj fiv yeem nyuj fiv yeem twm pab, fiv yeem ntuj teb pab kom Me Kab tsis txhob ntsib teeb meem thiab ces lub ntuj lub teb kuj pab Me Kab thiab lauj. Ces Me Kab thiaj los txog tsev, rov qab los txog ntawm Tsu nkawd lub tsev. Ces Me Kab thiaj los quaj quaj rau niam pog txiv yawg, ces niam pog txiv yawg thiaj tias, Me nyab, koj cas koj siab ntev tsis taus li, teeb meem me me xwb los koj khiav, teeb meem me me xwb los koj khiav. Yog li no peb tus tub ntshai ntshai kawg nkaus li, nws kuj fiv yeem ntuj fiv yeem teb pab koj lawm thiab, tab sis nws lub sij hawm sau qoob sau loo pab tsiab peb caug los twb ze ze lawm thiab, neb ua liaj ua teb ntau ntau, nws ib leeg xwb, nws hlais nplej tsis txawj tag ces nws tsis nyob na, nws ntshai ntshai, nws kuj quaj seev seev koj los nws kuj niaj hnub mus hlais nplej thiab. Ces thaum Me Kab hnov li ntawd ces Me Kab thiaj tuam pob ntws mus rau puag nram daim teb lauj. Me Kab mus txog ntua puag tim ncauj xub ke uas nkawd teb no xwb ces Me Kab ces quaj laug laws ho quaj hu Tsu npaum ub npaum no ces Tsu kuj ntshai kuj ceeb thiab lauj. Tsu kuj xav tias yog ua li cas los yog hais tias lawv pom Me Kab ua li cas lawm ua rau neeg zej zog lawv tuaj hu Tsu no ces Tsu kuj ntshai thiab lauj. Ces Tsu ib ce tshee laim mos nyoos ho tsis paub hais, lub plawv mas dhia tib toog tib toog xwb ces thaum khiav tuaj txog ntua ntawd cas kuj yog Me Kab. Ces Me Kab khiav tuaj txog ntua ces Me Kab tuaj pe kiag Tsu lauj, tuaj pe lo luav Tsu ces Tsu kuj tsis nkag siab kuj tsis paub dab tsi li ces Tsu thiaj nug hais tias, Ob, ua cas na koj niam, koj niam tuaj pe kuv lo luav npaum li ko, yog muaj dab tsi tiag thiab koj peb hnub no koj pais ua twg lawm? Ua cas kuv nrhiav koj npaum cas los nrhiav tsis tau koj li? Noog nruab zej nruab zog txhua leej txhua tus los lawv tias lawv tsis pom tsis paub koj, ho koj cov neej tsa nyob hauv zos los lawv kuj tias lawv tsis paub koj thiab, koj khiav mus ua qhov twg lawm no? Koj puas paub tias kuv txhawj thiab kuv ntshai koj npaum li cas? No ces Me Kab thiaj piav ib puas tsav yam tag nrho rau Tsu mloog ces Me Kab thiaj hais rau Tsu hais tias, Txij hnub no mus ces kuv yuav mloog koj hais, kuv mam los ua ib tug niam tsev zoo, ib tug niam tab cuab tsheej haj, tab cuab vij zeej rau koj, kuv yuav tsis ua li yav tag los lawm. Es thov koj zam txim rau kuv thiab lauj, koj tsis txhob nrauj kuv. Vim hais tias kuv xav hais tias koj tsis zoo, kuv thiaj ua lwj ua liam rau koj. Tab sis hnub no kuv mam li mus ntsib tej kev phem kev tsis zoo kev phom sij ntawd, kuv mam paub txog hais tias muaj tus txiv yus thiaj tsim txiaj, muaj tus txiv yus thiaj tsheej haj, ib puas tsav yam tus txiv tiv thaiv yus. Yog li no ces kuv thov koj zam txim thiab, li cas los kuv thov koj rov qab yuav kuv ua koj tus poj niam dua lauj. No ces Tsu los Tsu kuj tsis xav dab tsi, ces Tsu kuj hais tias, Li cas los koj twb yog kuv poj niam ces kuv yeej yuav yuav koj xwb los mas, tsis txhob ntshai os. Tsuav koj dim rov qab los lawm xwb ces zoo kawg zoo kawg na. Kuv mam li muab nyuj muab twm muab qaib hu koj plig, li cas los thov koj los hloov kuv los pauv es wb los ua neej mus sib hlub sib kho los yav tom ntej xwb no ces nkawd ib niam txiv nkawd thiaj li sib hlub sib kho lub neej ces Me Kab los Me Kab kuj hloov, ho Tsu los Tsu kuj hloov thiab. Ces nkawd thiaj ua lub neej los laus li no lawm. Ces zaj neej neeg los yog sab sij huam ces piav los xaus li no xwb. Zoo siab ua tsaug rau txhua leej txhua tus nej pab koom koom txhawb txhawb nqa kuv los tas li thiab. Mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm lwm zaj kuv tseem yuav tham ntau ntev ntau ntau rau peb sawv daws mloog es kuj thov sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab kom kuv ho muaj zog tham neej neeg dab neeg rau peb sawv daws tau mloog lawm yav txuas ntxiv tom ntej thiab sib ntsib dua.